E vwala kot nou kontinyen progranm ozordi, Bonzour Sesel, topik konversasyon, nou adres lazournen Konstitisyon ki pou arive le 18, e dan sa semenn nou profite fer en konversasyon ki relye avek sa lazournen. E Konstitisyon, fondamantalman, i en dokiman ki'n ganny ekri, e bokou i servi li dan zot travay toulezour, nou vwar i form par nou lavi kotidyenn, e ozordi bomaten, nou koz avek sa madanm ki asize lo sa sez ki gouvern en pti pe, nou kapab dir, Lasanble Nasyonal, e sa se Miss Azarel Ernesta. Azarel, bonzour, konman sa va? Bonzour, Sylvie, nou byen, mersi, ou menm? En plezir pour avek ou ozordi bomaten, malgre ki mon'n fer ou lev en pti gin boner ozordi. Ok, mon abitye lev boner. Byen boner ou leve, non? Byen boner, avan 5 er. Avan 5 er? Yes. Ou annan en routin matinal konmsi ki fer ou lev sa granmaten? Ah, well, pour mon pa tonm dan trafik. Wi, tousala, wi, wi. Bezwen lev boner, bezwen lev boner pour pa tonm dan trafik. Wi. Yes. Ah, mon kapab konpran en pti pe lo travay preparasyon dan granmaten. Yes. Apre, bon, dan granmaten, mon kontan fer yoga. So, mon lev boner, mon ariv dan lofis, mon fer mon yoga, oubyen mon fer meditasyon, oubyen mon fer en lot legzersis, apre mon konmans travay. Apre ou konmans travay. Yes. E eski ou annan en pti preferans lo kote bomaten, eski ou en dimoun ki kontan pran breakfast, ousinon ou fast ziska lapremidi? Breakfast and I are not friends. Oh, non. Mon zis bwar kafe. Zis en pti kafe? En kafe nwar, yes. En pti kafe nwar, se sa menm tou? Kafe nwar and I'm good. En pti pe letan dan Lasanble la, ou asize, Azarel. Labitid, labitid. En habit. En sakrifis sa ki ou fer, konmsi? Mon pa pou dir en sakrifis, se en labitid. Wi. Zanmen mon manz breakfast, mwan, i pa mon zafer. En pti pe touse par sa. Konmsi annan letan selman dan rar. De sanmdi, dimans. Non. Kafe. Zis sa kafe? Kafe, delo, mon relax ziska lemen 10 er edmi, apre mon kapab manze. La en pti brunch. 10 er edmi, 11 er, wi. Ok, all right, enteresan. All right, ne grandi Azarel? Ne grandi Sesel, Mahé. Wi, ki distrik? Well, Reef Estate, Anse aux Pins. Anse aux Pins. Apre Anse La Mouche. Ok. Apre Anse aux Pins ankor. La, wi, wi. Ok. All right. So, nou konmans nou konversasyon ozordi bomaten, nou pe koz en pti pe lo lazournen Konstitisyon, e mon konnen dan ou travay toulezour, sa liv i dan ou lanmen, ou kapab dir, ou servi li pour aplikasyon dan House, ke nou kapab dir. Petet en pti pe, ki vedir Konstitisyon pour ou? Konstitisyon, mon ava dir, petet i Labib, i mon Labib. Wi. Selman Lasanble Nasyonal li menm, son, parey ou dir, son progranm di zour, son, tou keksoz i ganny regulated par standing orders. E standing orders i sorti dan Konstitisyon. Wi. So, tou keksoz ki nou fer, i bezwen dapre Konstitisyon. So, i sa ki mon bezwen regarde toultan, nou fer referans avek, letan nou pa tro asire ki mannyer nou pou bouze, kwa ki nou sipoze fer, si standing orders pa tro kler, nou retourn kot Konstitisyon ankor. E petet pour bann dimoun dan lakour ki swiv Lasanble, menm pa neseserman konpran ki sa vedir standing order. Oh, ok. Dan zot travay, standing order, parey ou dir, i gouvern en pti pe zot travay. Wi. Ki sa vedir standing order? So, standing orders, i sa set of procedures ki nou servi. Ok. So, this is the standing orders. E standing orders ladan, i dir nou ki mannyer pour elekte Speaker, Deputy Speaker, even annan ladan ki mannyer, par egzanp, si Lasanble i anvi move en mosyon pour retir en minis, ok, i deza ladan. Bann kestyon pour bann minis, ki mannyer pour table kestyon, ki mannyer pour demann kestyon, ok, ki mannyer kestyon i kapab ganny demande, tousala i dan standing orders. Sa vedir nou kapab dir parey en SOP ki nou... Wi, ou kapab dir parey en standard operating procedures. Ok. There you go, ou kapab dir sa. Wi. Ladan i osi annan pour mosyon. Wi. Letan pour anmenn mosyon. Si letan pe fer lalwa, obviously, ki mannyer pour pas lalwa, ki bann steps ki annan, letan nou al dan committee stage, tousala i dan nou standing orders, including code of conduct pour bann manm. E nou okouran ki oparavan ou ti form par Lasanble Nasyonal konman clerk, ou'n ganny sans pour travay, e eski sa in vin en lavantaz pour ou, ousinon nou bezwen refresh nou, reaprann en pti pe lo la? I en lavantaz, selman i osi, mon kapab dir petet en pti pe dezavantaz. I en lavantaz akoz mon konn ladministrasyon Lasanble li menm. Mon konmans dan ladministrasyon, mon vin clerk Lasanble, so sa i en level sa, ladministrasyon. Me selman letan ou pe asiz in the chair itself, letan ou Speaker, ou bezwen apros keksoz dan en fason konpletman diferan ki letan ou clerk, par egzanp. E en lot keksoz ki'n sanze depi letan mon ti clerk, apre la, standing orders in sanze, in ganny revize. So, annan keksoz ki'n sanze ladan, bann keksoz ki mon ti abitye in sanz en pti pe. So, tanzantan mon vwar mon bezwen, konnen, reset Akoz mon ti abitye ek en lot fason, be selman la i koumsa. Apre standing orders i en keksoz ki evolye tou fason. Sak Lasanble ki vini i ganny drwa sanz standing orders, annefe nou pe al fer sanmenm sa la, nou pe revize, nou pe fer revizyon. So, probableman by the end of sa lannen, pou annan en nouvo standing orders ankor. E sa i vedir la tou bann manm i bezwen prezan readapte avek nouvo standing order? More or less, wi. Selman li ki mannyer i enteresan, bann manm menm ki asize pour reviz standing orders. Napa personn ki fer sa, en. I privilez Lasanble pour li reviz son standing orders, revwar son bann regilasyon li menm. Sa i vedir bann manm pou ganny sans pour zot fer zot input zot osi pour dir, ou konnen, petet nou pa anvi koumsa, nou ti a voudre i sanze. So sak Lasanble i vini, i revwar son standing orders, ki mannyer i pou fer son louvraz. Wi. E petet bokou dimoun ki pou demande travay egzekitiv ek lezislativ, ki mannyer nou fer sir ki nou pa pe mont lo lipye kanmarad, me nou pe osi kit kanmarad in check konmsi koze. Yes. Sa balance and, wi, sa ki apel checks and balances dan Konstitisyon. Pour mwan, mon vwar li straightforward. Nou Konstitisyon i fer kler ki annan separation of power, separasyon pouvwar. Unlike, par egzanp, Langleter, nou bann minis, they are not members of National Assembly, i konpletman separe. Ok. Mon vwar i annan en bon lantant ant le de, ant legzekitiv avek Lasanble. Annefe, la bomaten, nou pou annan PNQ, nou pou annan private notice question, nou pou annan kestyon. So, tou le semenn, nou anvoy nou bann minis bann kestyon, e zot vreman pare pour zot vini, vin reponn. Zot vin dan Lasanble pour zot kapab pas lalwa. Gouvernman, legzekitif bezwen vin dan Lasanble pour prezant son lalwa, pour li kapab pas lalwa. So, i koumsa sa checks and balances. It's the house that has been elekte par lanasyon ki revwar kwa ki egzekitif pe fer. E mwan, mon vwar li i mars ase byen. Mon vwar sa de brans gouvernman i mars ase byen ansanm. Me ki mannyer Lasanble i fer sir ki, parey nou dir, dan zot oversight ki zot pe fer, i reste efikas e pa, kan nou kapab dir, konpromiz efikasite gouvernans pei? All right. Lefikasite, Sylvie, i vin avek en bon striktir administrasyon. E alors, la menm ler nou'n fer sir ki nou'n ganny nou administration, National Assembly Administration Act. I donn nou sa kad legal pour nou kapab recruit sa bann dimoun ki nou bezwen. Akoz Lasanble li i annan en kantite keksoz pour fer, i annan en kantite, son bann rol i konstitisyonnel. Wi. Me selman la prezan nou annan sa lalwa ki nou kapab rod sa bann dimoun ki pou aktyelman donn servis Lasanble pour ed bann manm fer zot louvraz. Wi. Akoz bann manm i annan zot louvraz pour zot, parey mon dir, i annan de level, there are the members ki'n ganny elekte, apre nou annan nou bann service staff. Ok. Zot osi, zot bezwen annan zot lankadreman legal ki pou ede. Mon pa pou dir i afekte lefikasite gouvernman. Akoz Parlman i la konman en partner li. I pa la zis pour toultan pe zis demann kestyon, dir akoz ou pa'n fer sa, isi, laba. Parlman osi i annan son bout pour li ede dan gouvernans pei, stratezikman osi. So mon, i la pour regarde, pour fer sir ki aktyelman i efikas. E nou konnen avek Trwazyenm Repiblik, i annan Konstitisyon ki egziste, i annan bann lamannman ki pe ganny fer detanzaot, ki en nesesite pour pei, akoz letan pe sanze pour nou vin azour e reflekte bezwen nou pep, nou kapab dir. Petet, ki mannyer ki nou fer sir ki sa bann lamannman i vreman reflekte sa ki dimoun pe demande, e non pa zis sa ki gouvernman pe demande? Spesifikman sa menm sa, wi, Lasanble i egziste. Wi. Pour bann manm, bann manm i zot devwar pour zot koz avek dimoun dan lakominote. Zot pa koz zis avek dimoun dan lakominote, zot angaz avek bann NGO, zot angaz avek bann biznes, par egzanp. So zot ki koz avek bann dimoun on the ground, parey ou pou dir. Wi. E zot anmenn sa bann pwennvi devan, zot anmenn lopinyon devan. Prezan nou konman ladministrasyon Lasanble, nou bezwen fer sir nou provide zot sa lespas pour zot kapab fer sa. Par egzanp, si i annan en manm, mon pa konnen, si i ti anvi fer en seminar avek bann biznes pour regarde si i annan en nouvo lalwa ki pe vini, e i ti a voudre ganny zot lopinyon. Wi. Lasanble Nasyonal i la pour fer sa, li Lasanble Nasyonal son servis i la pour provide sa lespas pour zot fer sa. So, zisteman, sa menm sa ki Lasanble i fer. I anmenn sa bout dan gouvernans. E ler nou koz en pti pe lo sa lespas, parey nou dir, of course, an deservi zot louvraz, i osi annan sa responsabilite ki vin avek sa rol dan Lasanble. Petet sa lespas fasil, difisil pour zere akoz nou annan sitan bokou diferan endividi avek zot prop personalite, avek zot prop azanda ki zot parti pe vini pour vin anmennen dan Lasanble Nasyonal, me an pran an kont ki nou bezwen reste azour avek kwa ki Konstitisyon i demande. Azarel, ou konman Speaker? Fransman. Ki rol ladan? Mon rol, pour mwan, i ase straightforward. Standing Orders i dir mwan ki pou fer. Pa mwan ki deside. Mon anvi fer koumsa oubyen mon pa anvi fer koumsa. Standing Orders i even dir mwan down to ki mannyer order paper i devret ganny, bann items order paper i devret ganny mete. Mon pa deside Bill i vin avan kestyon oubyen apre mosyon. I annan son, konnen, fini dir son format ki mannyer pou vini. Kot i konsern kantite diferan personalite, parey ou dir, diferan politik, en keksoz mon kapab dir ou, kantmenm i annan diferan politik, i annan diferan personalite, zot tou zot annan menm keksoz a ker Sesel. Zot tou zot annan menm, mon vwar zot tou annan menm lobzektif. At the end of the day, zot tou kantmenm zot pe, sakenn i annan son pwennvi. This is the place for it. Sa i landrwa pour donn sakenn son pwennvi. At the end of the day, zot tou zot annan menm lobzektif pour zot respe Konstitisyon e pour fer sir ki pei aktyelman pe bouz devan. Sa i mon pwennvi, en. Mon annan en kestyon ki'n antre. Tenny microphone. Tenny microphone. Mon konnen ti pou vini sa bout, en. En pti pe lo la. Eski i annan en protokol ki ou bezwen adhere to? Sa i pirman up to the Speaker sa, si pou tenny mikro or not. E pour fer sa, fodre en Manm i vreman pe go out of order. Wi. I bezwen go out, again, Standing Orders i dir, if the person is out of order, i pe koz tro bokou, konmsi i pa pe ekoute, i pe fer tro bokou tapaz. Wi. Ou napa swa. Sel fason pour fer en dimoun aret koze, I suppose. Me selman i pa en keksoz ki mon anvi fer. Mon pe, e ou pa fer li souvan. Non, be akoz this is the house of the people. Konnen parlman. Wi. To talk. Parle. Akoz si nou regard deor, ler nou konpare, nou pran en senp legzanp, parey ou dir Langleter. Wow! I annan keksoz ki zot fer dan zot parlman, ki ganny dir, e mon Wi, but then again, parey Langleter, zot bann rules i diferan, en. Ok. Nou, bann Manm pou koze, par egzanp, zot reste asize. Wi. Langleter, ou bezwen debout. Zot debout, wi. E zot annan en very, very simple rule. Si Speaker i debout, tou dimoun asize aret koze. Ok. So, if Speaker si anvi tou dimoun aret koze, si debout. And that's it. Zot bezwen arete akoz i pe al koze. Sesel osi i aplikab sa? Non, nou la, nou rules pa koumsa. Wi. Speaker i dir ou aret koze, ou aret koze. Me selman si Speaker pe kontinyelman demann ou pour aret koze, oubyen ou letan in arive, ou pe kontinyelman. Akoz letan ou, par egzanp, si Speaker in donn ou 15 minit, ou ankor dan 20 minit ou ankor pe koze, be ou pe encroach lo rights en lot Manm pour li koze. So, posibleman, Speaker pou napa swa, i pou bezwen tenny mikro. Ok. Me selman mon pa, Savedir i annan de letan ki sa dimoun i, Wi, zot konnen, at the beginning of most session, mon dir, par egzanp, semenn pase, mon ti dir tou Manm i annan 10 minit. Wi. Mon regarde, parey i annan letan ou vwar zot 10 minit in pase, me selman zot pe konkli. Wi. Ou bezwen les zot konkli, ou konpran, 1 minit, 2 minit. Me selman, i depan, en, tou depan. Mon pa ankor ariv sa landrwa kot mon vwar mon pou bezwen fer sa, tenny mikro toultan. E mon konnen pa, e mon konnen, in ariv sa, by now, ou'n satire sa konversasyon, ou konman en Madanm Speaker. Satire. Ou'n satire, mon konnen. Me selman, at the end of the day, the House, ou House, nou kapab dir, the House of the People, i ranpli ek bann mesye. Yes. Dominen par bann mesye, e bokou i dir, ti a voudre annan plis madanm dan Lasanble Nasyonal. Petet, mon konnen ou en Speaker, me selman lo kote reprezantativ bann madanm dan Lasanble Nasyonal. Petet ou pwennvi lo la en pti pe? Well, nou bann madanm dan Lasanble, i vreman for, 100%. Nou regard Leader of Government Business, i en madanm vreman for, vreman opinionated, i la pour li koze. Bann madanm dan, well, tou madanm mon vwar zot, zot vreman for, zot koze. Me selman, i vre ki nou napa en kantite reprezantasyon madanm. I domaz. Me selman sa, madanm ki bezwen fer, vin devan. Debout pour eleksyon, pour ou ariv dan Lasanble. Ou bezwen debout pour eleksyon, ou bezwen ganny sa vot pour ou kapab antre. Mon kontan ki ou'n dir Standing Orders in sanze. Wi. I pe al sanze ankor. Wi. E petet ki vedir pour zot, konman internally, konman en House, adaptasyon, sanzman en pti pe bann protokol, mon kapab servi sa mo, dan zot lakaz. En pti pe, ki nou perspektiv, are you at liberty to say? I pa, mon kapab koz lo la. Wi. I pa, ou konnen, letan nou pe dir sanzman, ler nou pe dir sanzman standing orders, pa vedir bann sanzman drastik, radikal, ki en sel kou tou keksoz pou konpletman diferan, pou napa question time, konpran? Nou bezwen, parey mon dir, nou bezwen swiv Konstitisyon. Wi. Nou bezwen fer sir ki nou standing orders i met an plas bann regilasyon ki pou ed nou fer sa ki Konstitisyon i dir nou nou pou fer. Wi. En keksoz ki parey mwan konman Speaker mon'n obzerve, parey private notice question, internally, letan nou ganny en kestyon, ou bezwen anvoy sa notis kot clerk. Me selman dan mon lopinyon, pour en private notice question, i devret ganny anvoy kot Speaker sa notis pour kapab fer keksoz pli vit. Akoz en private notice question, ou basically pe donn en minis apepre 24 erdtan notis ki i bezwen vin reponn en kestyon. Normalman, nou anvoy kestyon, zot annan 3 mwan pour reponn. So, pour kapab speed up the process, mon vwar i ava en pli bon direksyon si the private notice question, notis i ganny donn to the Speaker instead of the clerk. I bann pti keksoz koumsa, par egzanp, nou vwar, nou pa'n vreman defini byen ki kantite letan en minis i kapab koze. Ok. Definisyon i lo bann manm, petet nou ava kapab dir pour reponn en kestyon, en minis i annan 3 minit, 5 minit, 6 minit, sa pou tou depan lo kwa ki Lasanble i deside at the end of the day. So, i bann keksoz koumsa, evolisyon ki pou ed keksoz smooth, konmsi ki pou ed keksoz move along en pti pe plis, an regard kwa ki'n arive dan sa bann dernyen 5 an, bann keksoz ki nou pe arive la tou. Me petet annou parl sa, parey bann PNQs ki antre, obviously, parfwa, i annan bann manm ki santi ki sa bann dimoun pa neseserman reponn zot kestyon. Ki arive dan bann ka koumsa? Akoz i pa kapab redemann en kestyon la. Eski i annan drwa privilez pour li redemann en kestyon? Premyerman, private notice question i en privilez Leader Lopozisyon sa. So, Leader Lopozisyon, zis Leader Lopozisyon ki kapab anmenn en PNQ. E apre, zot annan bann kestyon siplemanter ki bann manm i ganny drwa demande, me selman, nou pa kapab donn tou dimoun sans demann kestyon siplemanter lo kestyon ki Leader Lopozisyon in anmennen. Si en manm i annan en kestyon, i kapab anvoy son kestyon an ekri, apre nou anvoy kot minis, me selman i osi annan en rule dan Standing Orders ki dir si en kestyon in ganny reponn dan sa dernyen 6 mwan, ou pa kapab redemann ankor. Sa vedir i bezwen esper son 6 mwan pase, apre i redemann en update. I annan tou drwa demann update. Me si i en kestyon of national importance? If it's of national importance, i anmenn son urgent question, provided, again, dan sa 6 mwan, sa kestyon pa'n ganny reponn, akoz i pou zis vin, en minis pou vin reponn menm kestyon toultan, lefikasite, Sylvie. So, i annan sa, e i osi annan aktyelman, dan Standing Orders, en manm i kapab anvoy en kestyon e demande ki son larepons i an ekri, e minis pa vin reponn. Sa osi tou, i toutafe posib. Mon bann dimoun ki vreman, nou kapab dir, ki nou annan Seselwa ki swiv Lasanble Nasyonal, like the rule of law. Zot vreman angaze, nou kapab dir, i annan bann fans ki swiv zot bann onorab, e menm osi, pa neseserman si li in siport en kote ki i pe zis siporte, i pe vwar, e bann fans bann lezot kote. Parey mon annan en kestyon ki'n antre la ozordi bomaten. Bonzour, mersi pour zot kestyon. 2 88 89 89, i kapab partaz ou kestyon avek nou. Nou annan enn ki dir, bonzour Sylvie e Madanm Speaker, sa bann tapaz e dispit and point of order dan Lasanble ki ou fer fas avek pandan bann sesyon, i dir, ki latmosfer bann manm pandan break, eski i menm parey? Mon pa konnen si i at liberty pour donn sa lenformasyon, selman konmsi bokou dimoun i anvi konnen, ler zot vin dispit. Sa i en kestyon mon gannyen toultan. Ou konnen, fer krwar ou dan en laklas, ou'n ganny dir ou pe al debat lo en keksoz, Sylvie. E ou'n swazir ou kote. Me letan ou sorti, ou nepli byen ek sa dimoun akoz ou ti pe debat lo en kote, ou konpran? So, fransman, zot, mon pa pou dir zot zanmi, zot byen, me selman they're very cordial, they're very polite, they are colleagues. At the end of the day, zot bann koleg travay zot. Me selman letan in ler pour zot debat lo zot pwen, pour zot defann zot pwen, zot pou fer li. This is the place to do it. Zot pa pou al, they're not going to hold back pour dir, ou konnen, non, non, non. But si ou'n deside, this is your place, ou'n deside ou pe al defann sa pwen. Ou defann ou pwen. Me selman letan ou sorti in the debate hall, which is the National Assembly Chamber, everything is fine, ou konpran? Kontinyen travay. Mon annan en kestyon ki'n antre. Bonzour, Rolly. Rolly dir, Madam Speaker, now in the event that an honourable makes a statement and refuses to retract upon demand, what kind of measures would you take against him or her, sirtou bann ki kontinyen anvoy latet e teti. Kestyon Rolly. Yeah, obviously, i annan book of rules of discipline osi. I annan, ou konnen bann manm, i zot responsabilite pour mazinen en code of conduct, pour mazinen ki mannyer zot pe kondwir zot lekor, be selman at the same time, e zot live lo televizyon. Zot live lo televizyon, zot osi imen, zot osi very passionate about sa bann keksoz ki zot pe debate, ki zot pe koz lo la, e nou Seselwa nou tou, konnen, letan nou annan keksoz pour dir, nou pou dir. I annan dan standing orders, i annan rules lo kwa ki mon kapab fer. Speaker, i annan keksoz ki apel naming of a member, me selman sa, fodre sa dimoun in vreman desot limit. In vreman fer keksoz ki partikilyerman, parey nou dir, unparliamentary, i kontinyelman pe koz. Pa parey deor, i annan serten Lasanble deor, war, i pe anvoy sez, pe sot latab. In fact, Lasanble Nasyonal i ase trankil konpare avek de trwa lezot parlman, zot ase trankil. Ou'n ganny sans pour vwayaze, pour eksperyans bann diferan parlman. Eski i annan ki ou'n travel, petet pa bezwen nonm non, eski ki konmsi ki'n sok ou en pti, ki'n like, oh. Wi. I annan landrwa mon'n ale, mon'n vwar, par egzanp, nou bann manm. I annan dimoun mon konnen, i dir, ah, bann manm, i lo zot telefonn. Wi. Mon'n deza vwar en manm vir son sez avek Speaker, balans deryer, epi asize lo son telefonn. Konnen, i annan keksoz konmsi ki ou war, ou like, wow. Sesel, nou well behaved. Trust me. Nou ankor. Konmsi kanmenm nou vreman pasyonnen, konmsi we very passionate. Bann manm i, you know, they really get into it. Wi. They still behave. They still behave. Mon'n vwar, well, not live, mwan menm mwan, be selman nou'n vwar, I mean, you just have to go on YouTube ou pou vwar kot zot balans keksoz ek kanmarad, balans keksoz ek Speaker, balans sez, lager, nou pa fer sa, non. Nou pa fer. Nou pa fer. Lager avek parol. Wi. Wi. Nou kontinyen nou konversasyon ozordi bomaten, medam e mesye. Annefe, nou ankouraz ou pour partisipe, 2 88 89 89, nou annan ankor en pti pe letan pour nou koze, me nou bezwen les Speaker of the National Assembly ala, akoz ozordi i annan PNQ e i bezwen ariv boner. Preparasyon, avan ler antre dan Chambers. Wi, wi. Preparasyon, en pti meditasyon, 5, 10 minit avan mon antre dan Chamber. Wi. Get your mind. Wi, pour maintain sa calmness, ou konpran. Apre ou bezwen mazinen, this is the place for it. Yeah. This is the theatre for it. Pour politik, pour kestyon, pour deba. This is the place for it. So, ou pa kapab dir non, ou pa kapab dir koumsa, ou pa kapab fer koumsa. As long ki within the rules, go ahead. Do your thing. OK. Wi. Nou annan en dimoun ki'n demann nou lo kote ledikasyon piblik. Mon konnen sa i enn ou bann prensip fondamantal ki ou anvi anmenn Lasanble pli pre avek, pour dimoun konpran, manm piblik pour konpran. Petet ki en pti pe bann keksoz, bann travay ki ou ladministrasyon, mon bezwen met de mo, ladministrasyon anba Lasanble Nasyonal pe fer pour zisteman angaz manm piblik, me osi donn sa lenformasyon piblik pour konn plis travay Lasanble Nasyonal. OK, so, personnelman, mwan, lo mon paz ofisyel, as much as possible, tou le semenn, mon sey met en educational post. OK. Sa i keksoz ki mon fer. Lasanble Nasyonal, li menm li, lo son website, i annan quite a bit of educational materials. Tou le semenn, nou resevwar bann zanfan sorti dan lekol ki vini, nou zwenn avek zot. E lot keksoz ki nou vreman anvi met lanfaz lo la, se outreach programs, kot nou al dan bann lekol, nou koz avek bann zanfan, nou koz avek bann mis, lekol segonder, lekol primer, even bann lezot lorganizasyon, even si nou bezwen vin kot SBC, fer bann outreach programs, educational programs. In fact, for media, nou bezwen fer en revizyon nou media program pour accreditation, pour nou kapab fer sir ki tou bann zournalis i ofe avek kwa ki Lasanble pe fer. Sirtou la avek nou nouvo lalwa, nou bezwen fer ankor en pe plis bann sesyon edikasyonnel pour tou dimoun, basically. Bon, en kestyon ki enteresan ki'n antre, si en manm piblik i anvi vin asiste Lasanble Nasyonal, vin regard en pti pe bann travay. Eski en dimoun i kapab fer sa on a daily basis? Tou, fer kwa Sylvie i dir, toulezour i anvi vini pour li regard en pti pe Lasanble Nasyonal. Eski Sylvie i annan drwa? Wi. Ki prosedir? Anyone i kapab vini. Wi. Nou advise ou pour call in, OK, akoz pour kapab ganny advice lo ou attire. Obviously, i annan dress code pour vin dan Lasanble. Wi. Ou pa pou ganny drwa vin avek ou telefonn, ou pa ganny drwa vin avek sak, i annan locker, ou lock. Wi. Ou vini, but tou dimoun, this is the house of the nation. E the chamber, it's a public gallery sa, en. I apel public gallery, apre there's a speaker's gallery. But it's a public gallery, so tou dimoun i kapab vini. Zis ou vini, selman parey mon dir, ou call in in advance pour ou ganny the right information lo dress code. Apre ou vini, ou asize, ou regarde. Kestyon, lo kote disiplin ankor, public gallery nou war deor kot i annan dimoun ki verbal, i kriye, i koze, i enterakte avek bann manm de Lasanble Nasyonal. Sesel, eski nou deza annan en senaryo koumsa, ou sinon eski, ki bann kondisyon? Well, ou pa devret fer sa in the first instance. Si ou pe vini, ou pe vin obzerve. Sa ve dir ou'n disturb la. Ou pa pe vin, wi. Ki konsekans sa? Well, mon pou fer Sergeant at Arms retir ou. Sergeant at Arms pou, mon pa ni pou bezwen dir li akoz i deza dan nou standard, dan nou SOP. Wi. I deza dan nou bann rules ki ou pa sipoze pe enterfer, ou pa sipoze pe kriye, pe koz ek manm. Sergeant at Arms pou retir ou. Ler nou dir Sergeant at Arms, se sa msye ki debout avek sa gran baton dibwa la. Wi, wi. Li ansarz sekirite precinct Lasanble Nasyonal. OK. I annan Sergeant at Arms, deputy, i annan bann lezot security officers. One of them will have you removed. Sa ve dir, menm si ou pran en pti moman lo live televizyon kot ou pe fer en pti dezord, me selman byen konnen ou pou ganny retire. Kestyon, bonzour, mersi pour kestyon. What is the main difference between PNQ and an urgent question? All right. Main difference i senpleman ki en PNQ, sel dimoun ki kapab anmenn en PNQ, se Leader of the Opposition. OK. E apre en PNQ, in fact, Leader Lopozisyon i annan ziska 10 er bomaten. Par egzanp, si i anvi anmenn son PNQ Mardi, i annan ziska 10 er bomaten pour li donn notis pour nou kapab anvoy kot Minis, pour Minis vin reponn. Sa ve dir, Lendi ziska 10 er bomaten, i annan ziska Lendi 10 er bomaten pour li kapab anmenn en kestyon. Wi, pour sa, pour anvoy sa, pour anvoy pour Minis, wi. OK. En urgent question, nenport ki manm i kapab anmenn en urgent question, selman i bezwen donn 24 er notis. So sa diferans ant le de. In fact, i bezwen anmenn sa, parey pour Leader Lopozisyon, i bezwen anmenn sa kestyon 10 er. Wi. Me selman, basically, i annan ziska 4 er apremidi, 6 hours before question time i annan. OK. Wi. Bonzour, Shanti, bonzour. Mon annan en kestyon ki'n antre. Ask Madam Speaker, is there any dress code for the MNAs? There is a dress code. Wi. It's quite straightforward, I suppose. E the dress code i mostly pour fer avek partisan politics in terms of, I mean, zot ganny drwa met kouler ki zot anvi, lenz ki zot anvi, as long ki i follow the dress code of, you know, smart casual. They can be as official as they want to be. Smart, it has to be, they have to look smart. That's the... Sa kravat i obligatwar ouswa i pa obligatwar? Si zot anvi met kravat, zot met kravat. OK. If they feel like wearing a suit, they can wear it, be selman they don't. It has to be official. For visitors, there's a slight difference. It's more smart casual. Par egzanp, ou pa pou kapab vin sorti lo lans dan en bikini pour vin regarde sa, ou pa pou kapab fer. Zot pa ganny drwa met bann keksoz ki annan bann political logos, bann zafer koumsa. Me selman i ase straightforward li. It's quite like official wear, I can say. Sa ve dir ki bann adaptasyon lo kote prosedir enternman dan Lasanble Nasyonal ki zot in fer, zisteman pour fer sittings en pti pe pli aksesib avek piblik? Well, keksoz ki nou fer i lo YouTube. Wi. Tou nou sittings i lo YouTube. Apre piblik, parey nou dir, piblik i kapab vini. As long ki nou annan lespas dan gallery, akoz tou le Mardi, nou annan en group, nou annan either en group etidyan oubyen en lot group ki pe vini. Wi. Eski i annan en limit? I annan en limit, fransman, mon pa mazinen ki kantite dimoun ki kapab asiz dan gallery, me selman, most of the time, si par egzanp zot anvi en vizit ki kordinen, ki organize par Lasanble, maksimom 10 a 12 dimoun i kapab vini. Pour Lasanble menm pran ka avek zot, kot nou fer en education session, educational session avek zot. Si en manm piblik ki pe zis vini, as long ki i annan lespas dan gallery, parey mon dir, zot kapab antre, zot in byen abiye, zot pe swiv nou dress code, zot pa vin avek zot mobile, zot pou bezwen gard zot bann keksoz personnel dan locker oubyen dan zot transpor, then napa rezon akoz zot pa kapab vini, wi. Mon annan en kestyon. Alain, bonzour. Alain i dir, how does the Assembly balance adapting old civic frameworks such as the Civil Code with maintaining the fundamental democratic spirit of the 1993 Constitution? Redemann mwan sa kestyon ankor, the civil. How does the Assembly balance adapting all civil frameworks, such as the civil code, with maintaining the fundamental democratic spirit of the 1993 Constitution? Savedir sa Konstitisyon ki nou pe servi la, mon Prezidan. Well, that's the one that we're using. I pa vreman en balancing act per se, because, you know, everything flows. Mon pa vwar li en keksoz ki vin en issue. Wi. I pa vreman en balancing act, like I say, everything, it flows. La nou annan nou administration, National Assembly Administration Act. The work will only now begin in terms of pour nou met an plas, par egzanp, nou parliamentary service orders, nou bann regulations. Me selman i pa, it's not, there's no need for a balancing act per se. Yeah. Yeah. Akoz i access, sa liv i la pour tou dimoun servi. It's for everyone. Nenport ki parti ou anvi. I pa vreman something that encroaches on us or we encroach on it. Wi. I pa, wi, it doesn't really cause an issue, if I can say that. Mon annan en kestyon. Eski en minis i annan drwa refiz reponn en PNQ? Eski i kapab dir, mon pa pou vini? Menm si nou'n sot sa, nou pe koz, nou'n sot sa 6 mwan la, PNQ, si en minis i kapab refiz reponn en PNQ, napa nanryen ki anpes li, napa nanryen dan rules ki dir i kapab dir i pa pou reponn. OK. The rules are silent on that. OK. But I suppose i pou annan en konsekans lo minis, lo minis si i deside PNQ in ganny anvoye, i pa pou reponn. Me selman Lasanble napa okenn lobzeksyon pour li dir non. Well, i pa Lasanble, i Lider Lopozisyon ki'n anvoy son kestyon, ou konpran? So, if that happens, we'll find out. Me selman en minis i kapab, par egzanp, si i annan en kestyon siplemanter ki'n antre, i kapab dir i pa pe kapab reponn sa kestyon la. Wi. Wi, wi. I en kestyon vreman enteresan sa. I pa'n deza arive. Mon krwar i dan lentere minis pour li vin reponn PNQ. Ah, mon annan en kestyon enteresan. Mon annan en dimoun ki dir, "Hi Sylvie, bonzour. Ki rekour en manm piblik i annan, si i santi ki son non petet in ganny mansyonnen malapropo ou sinon mal dan Lasanble, eski sa manm piblik i annan drwa vin adres Lasanble ou sinon servi aksyon legal kont Lasanble ouswa sa manm?" I pa kapab, en manm piblik pa kapab vin adres Lasanble. OK. Akoz ou bezwen en manm Lasanble pour vin adres Lasanble, oubyen en minis, oubyen head of state, en prezidan, par egzanp. Me selman anba Konstitisyon, lartik 102, en manm piblik, si i santi lenformasyon ki'n ganny pase lo li i fo, keksoz ki'n ganny dir lo li i fo, par egzanp, i ekri Speaker, anba lartik 102, i demande ki Speaker i basically en right of reply, ou kapab dir, e Speaker i bezwen lir sa reply. Provided, obviously, there's merit. Provided ki sa lenformasyon ki sa dimoun pe donnen i koresponn avek sa ki sa manm in dir, e Speaker i bezwen sikil sa reply e apre lir dan Lasanble Nasyonal. Sa son fason pour fer li. Mon konnen nou'n ariv preski a lafen nou konversasyon. Bernadette, bonzour. Bernadette i demande, i dir, demann Madanm Speaker, silvouple, pour eksplik ler li i dan chair e ler Deputy Speaker i dan chair. Mon krwar i annan zafer komite, wi. Sa i pa vreman annan pour fer avek whether mwan oubyen Deputy Speaker ki dan chair. I kapab toulede sa. Nou toulede nou kapab dan chair. Whilst we are in the chair, we are the presiding officers. Nou toulede nou ganny adrese konman Speaker. Pa pour dir Deputy Speaker. The difference, letan i ganny dir chair la, i vedir ki Lasanble i dan sa ki nou apel committee stage. Dan committee stage, i apel the House has resolved itself into a committee. I nepli Assembly, la menm ler zot pouvwar Sergeant at Arms i retir, me si pran i met anba. Prezan dan plas apel the presiding officer Speaker, the Speaker is referred to as the chair, because now the Speaker is chairing a committee of the whole Assembly. E the rules i sanze la. Bann members i ganny drwa koz plis ki en fwa lo en kestyon, zot ganny drwa demann plis ki en kestyon. Par egzanp, letan Lasanble pe konsider en nouvo minis, si Prezidan i anvi met en nouvo minis. Letan sa dimoun i vini la, nou bezwen resolve into a committee of the whole House. Akoz la, the stranger can aktyelman koz, speak to the House. Akoz i pa en minis, i pa en manm parlman, e prezan la bann manm i kapab demann li kestyon in committee. So, sa menm sa diferans. Bonzour, mon annan en kestyon ki'n antre. Eski i annan okenn Speaker ki'n avan ou, ou presedans, ki ou vwar e ou annan admirasyon lo kote son travay, son fason travay, ou sinon i kapab enternasyonal, ouswa mon prezimen dir mon pe demann lokal. Me eski mon kapab expand on it pour anmenn enternasyonal? Enternasyonal, en? Well, mon aktyelman ganny sans pour mon zwenn avek Speaker Maurice, en madanm. Wi. She's a very interesting lady. Wi. E mon kontan regard li while she's in the chair. I en madanm ase alaz, me selman i vreman dominer. OK. Mon kontan, mon kontan. Ou vreman trankil. Well, bon, mon believe in holding space, you know, Sylvie. Mon la pour mon fer lespas pour sa bann dimoun. Zot pran lavantaz lo la. Mon pa konnen. Sa fodre lot dimoun ki vwar. Konman mwan, mon dan, letan mon, when I'm in the chair, mon vreman busy, to be honest. Akoz mon pa zis pe, mon pe balans en ta keksoz, mon pe fer sir sa manm i ganny son sans pour li koze, mon pe fer sir, mon pe regarde si i annan manm ki pe lev lanmen ankor, mon pe fer sir, mon pe tcheke ki kantite letan sa manm i reste pour li koze, mon pe regarde ki rules i dir, si i annan keksoz ki sa manm in dir petet pe koz en pti gin frison, e unfortunately, i annan letan manm i lev lanmen akoz zot kot mon pa vwar. Wi. I annan tou sa la, so I'm a very busy person whilst I'm in the chair, kanmenm zot vwar mon kalm. Ou deputy, ou clerk e ou deputy clerk, ki Clerk osi ek deputy clerk, zot, they help. OK. They do help, zot anvoy, par egzanp, si zot vwar en keksoz ki mwan mon pa'n vwar, zot ava anvoy mwan en pti lenformasyon, but I'm very busy in the chair. Very busy in the chair. Yes. E si ou ti pou fer konversasyon avek, si mon pou demann sa kestyon lo kote isi lokalman. OK. Eski i annan en Speaker ki ou'n vwar e ou'n admir son fason travay e ou dir, wow, OK, this. Well, I'm very, mon ti travay avek Prezidan letan i ti Speaker. This is the only Speaker I ever worked with. Wi. E letan mon ti kite, mon ti al studies, mon pa'n, fransman, mon pa'n swiv Lasanble ankor. Even letan mon'n retournen, mon ti dan private sector. Wi. Mon sorti dan public service, konpran? Wi. Mon ti busy dan private sector. E I can't lie. A lot of what I've learned about parliament, mon fer letan mon ti pe travay avek Prezidan. Mon aprann en kantite avek li, son fason travay, son disiplin. Wi. The need to pay attention to details. OK. Sa i en keksoz mon aprann avek Prezidan, letan i ti Speaker. E si ti annan okenn ansyen manm Lasanble Nasyonal ki'n kit nou, ki nepli avek nou, ki ou ti ava anvi petet annan en konversasyon avek? Onorab Charles De Commarmond. Ah! Telman emosyonnel. Ou ti ava kontan fer en konversasyon avek li? E si i annan rezon, nou kapab expand en pti pe lo sa kestyon? He was, ki mannyer ou kapab dir sa? Fran. OK. Fer mon emosyonnel, i ti fran, i pou dir ou egzakteman sa ki lo son lespri. Wi. E letan i vwar, si i vwar, par egzanp, sa ki ou pe dir, on the other side of things, i fer sans, i pou dir ou li, wi, i fer sans sa, me selman. Wi. Konpran? E mon ti kontan son karakter, son joie de vivre. Karizma. Son karizma, wi. Li, mon ti a voudre asize fer konversasyon avek li la, konman Speaker. Demann li what he thinks, konmsi. Ler i pe get Lasanble Nasyonal la. Letan i pe regard Lasanble Nasyonal la, what does he think? Konmsi bann side comment lo YouTube. E dernyen, mon kapab demann ou, Azarel, en zenn ki pe regard Lasanble Nasyonal la, ki pe aspire swa pour vin en manm parlman, swa pour vin en Speaker Lasanble Nasyonal, ki ou ti a kontan dir zot? Ki mon ti a kontan dir zot, en? You know, mon fek dir avek en zenn fi sa yer, find your own way. Wi. Demann en milyon kestyon tou sa ki ou zwenn. Ou konnen, i annan en kantite lopinyon lo kwa ki nou krwar Lasanble i sipoze fer. Edik ou lekor lo kwa ki Lasanble i aktyelman fer avan you go for it. OK? How easy or not easy is it to fall asleep dan Lasanble Nasyonal? Mon pa kapab demann ou sa kestyon, ou li dir mon demann ou. How easy or not? Ah, well, I can't fall asleep, can I? Ou napa sa. Parey mon dir, mon busy, mon like, I'm all over the place, mon pe fer si. Plus, unfortunately for me, mon osi ganny, konman apele, en pti pe asthma. So sometimes, mon asthma pe leve letan mon dan chair. Oh no! So, wi, but mon, I mean, I don't get to fall asleep. Mon pa konnen if any of the members i fall asleep, I don't see them doing it. Me si i arive zot fall asleep, are you allowed to call them out? Non. Non? I mean, ou les li dormi? At the end of the day, i annan over 30 dimoun la, right? Wi. Sylvie? So, somebody is bound pour dir li leve. Non, i pa zis sa. Imagine the question of the day. Wi. I napa nanryen pour fer avek sa ki enteres ou. I parey si ou dan laklas. Yes. Let's be honest. Wi, okay? Ou size prefere, wi, ou size prefere, you're wide awake. Yes. Me si bann la pe koz en lot keksoz ki napa much pour fer avek ou, okay? E si ou lev 3 er bomaten, ou sorti Praslin oubyen La Digue pour vin dan Lasanble. Yeah. I mean, they're human. Yeah. You know, they're human. Keep an open mind. Keep an open mind. E i enportan pour toulede. Dan Lasanble, nou keep an open mind, me osi manm piblik osi keep an open mind. Wi. Azalea, ti en plezir, mersi pour vini. Mon konnen ou bezwen ale ozordi e ou vreman busy. Thank you pour fer letan pour vini avek nou. Definitely. Ti en plezir. All the best dan ou travay. Yes, thank you. Hopefully we can do this again. I enjoyed the questions. Yes, e hopefully nou kapab ganny enteraksyon manm piblik ki ava anvoy plis kestyon pour nou demande. Thank you pour pas lazournen avek nou. E all the best pour ozordi bomaten, pour ozordi lazournen. Medam e mesye, ozordi bomaten, sa se ti nou topik konversasyon avek Speaker Lasanble Nasyonal, Miss Azarel Lalesa.